Selamat datang di instalasi gizi RSUD Dr. R. Sudarsono, Kota Pasuruan. Apakah Anda tahu, sebanyak 80% penyakit infeksi dapat ditularkan melalui sentuhan dan kontak dengan objek yang telah terkontaminasi? Oleh karena itu, kebiasaan mencuci tangan dengan sabun dan air mengalir atau hand rub dapat menjaga kita dari penyebaran kuman dan bakteri penyebab penyakit infeksi. Ada 5 momen cuci tangan dan 6 langkah cuci tangan yang baik dan benar menurut WHO. Adapun 6 langkah cuci tangan yang baik dan benar yaitu ambil hand rub pada telapak tangan, kemudian ratakan hand rub pada kedua telapak tangan secara lembut dengan arah memutar. Gosok punggung tangan secara bergantian, gosok kedua telapak tangan dan sela-sela jari kedua tangan, gosok tangan dengan posisi tangan saling mengunci, gosok ibu jari dengan diputar dalam genggaman tangan, lakukan bergantian tangan kanan dan kiri. Gosok ujung kuku tangan kanan dengan diputar di telapak tangan kiri, lakukan secara bergantian. Lima momen cuci tangan. 1. Sebelum kontak dengan pasien. 2. Sebelum melakukan tindakan aseptik. 3. Setelah terpapar cairan tubuh pasien. 4. Setelah kontak dengan pasien. 5. Setelah meninggalkan lingkungan pasien. Dalam kehidupan sehari-hari, tanpa disadari, refleks batuk sering terjadi. Perlu diperhatikan etika batuk yang baik dan benar agar tidak terjadi penularan penyakit infeksi kepada orang lain. Berikut merupakan etika batuk yang baik dan benar. Tutup mulut dan hidung menggunakan tisu atau dengan menggunakan lengan bagian dalam. Buang tisu ke tempat sampah infeksius. Cuci tangan dengan sabun dan air mengalir atau gunakan hand rub atau cairan berbasis alkohol. Jangan lupa gunakan masker apabila Anda sedang batuk atau flu. Terima kasih, salam sehat, Smart Hospital.